travers la lecture des textes kabyè. Aujourd'hui, nous nous sommes encore retrouvés avec un thème pas possible ou pas comme les autres, vraiment spécial. Alors que chacun prépare son calepin pour prendre bien note, parce que le thème d'aujourd'hui va nous enrichir énormément. Je dis bien énormément. Fais l'effort de l'écouter du début jusqu'à la fin sans rater une seule seconde. Je dis bien une seule seconde. Tu rates une seconde dedans, tu perds de grandes choses. Parce que le thème d'aujourd'hui est un thème vraiment génial, très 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 riche. Je ne vais pas trop parler. Sans plus tarder, nous allons commencer et prêtons bien attention. Je dis bien, prêtons bien attention. Préparons nos calepins pour prendre note parce que le thème d'aujourd'hui va répondre à beaucoup de questions que nous nous posons parfois. C'est un thème vraiment très très génial. Merci beaucoup. D'autres même connaissent déjà le système, mais ils ne savent même pas pourquoi ça se fait, comment ça se fait, par où ça commence. Donc, avec ce thème, nous allons détailler la totalité. Alors, sans plus tarder, commençons. Aujourd'hui, nous allons parler de Kegbeleng. Kegbeleng. C'est bon? Kegbeleng. Ce n'est pas un mot pour le remplacer ou pour l'expliquer pour le moment. Si toi, tu ne connais pas ce qu'on appelle Kegbeleng, écoute attentivement le test et le test va t'expliquer tout. Moi, je ne vais rien t'expliquer pour le moment. C'est le test même qui va t'expliquer ce qu'on appelle Kegbeleng, comment ça se fait, où ça se fait, quand ça se fait, toutes les questions possibles que tu as sur Kegbeleng. Attends-toi à avoir les réponses. Merci. Kegbeleng. Kegbeleng ken kabe da son so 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 senase. Palolo yo poko boto si ya pekpesi. Potoma udi edena kegbeleng. Potobu suwe. Ye njase ni sonze sensu dobu peng yo. Mposo nyandese. To ye baba kegbeleng. Ezma baba kegbeleng. Eya sake ezem se baba evala ne kameng. Ne begbese bela benze tenge. Benze na tsuya kagbanze wae. Baba habie. Kegbeleng yo. Baba kudo ye. Papa se baba kegbeleng semyo. Peseng patase. Benze menung wae patase. Ani baba kegbeleng leze na robo dobo. Eyui ekpade ebe de fei. Ne euvezu kekebangu kedenkan koyo. Pochoese. Eyui elabe chamie. Emaze eyala la yo ne ejami lakasi yo. Enu baba kegbeleng ezem wae. Sama lake sonze senese. Kasai so kujo soso ungo elabe keyo kuyo. Kalake sisi kedendine. Etem ne sose eda loke. Echong no koyo ne ehes kesen dalem ntam. Kegbeleng po ken nyam te hau. Mbula ben ne baba ze baba eya nale kanton kurumu da penada. Tenaze begene ru liling no se. Tetele ezema baba kegbeleng nyo. Kegbeleng sonze we ndende. Adama we nosolo kelang ne hare. Hindu deu ne amaya nyewe tuto. Kegbeleng sonze keye eze avema hiuyo. Ne kedenyo zo tale tuto. Tinyozu ke alwa tonto da panyeno pong hing kelima ne sung ne bo ne bekpe kanton da sena. Pelele kalmase ne pocho sene agolmase. Aha numo ne papa kegbeleng. Tumo nyotole poro sonze kiyako. Kiya ba zu yele. Chojana sero de nyima ne chijewi da nyima. Pele ne pako kpena. Wundun den de wet egbe da. Ne ba ndole. Te weni titobu. To nase. Tuka ye peke halo yo. Nɛ yaa tɔʋ ye pɩkɛ abalʋ yɔ. Tɔɔnasɩ wɩlɩɣ se ɛyʋ wɛnɩ lidaʋ nɛ pɔpɔzʋʋ Ɛsɔ se eyele tɔɔnasɩ la camɩyɛ taa. Kɩgbɛlɛŋ ɖɩsʋzɩ wiye lɛ, ɛyaa tɩnɩ kpeɣli. Kɩgbɛlɛŋ ɖɩya taa nɛ pala amʋʋzɛ. Pʋwayɩ lɛ, pupuu ɖama nɛ kɩgbɛlɛŋ wondu nɛ sɔɔyɛ. Cɔjɔ ɖɛɣnɩ-wɛ nɔɔ nɛ powolo lona kiɖe ɖena taa. Cɔjɔ pɩɣa kɔɔka nɛ ɛɖɔkɩ sɩɣa. Tɛpɩyʋ yɔɔ pɩtɛŋ nɛ papɩsɩ sɔnzɩ ɖɩya taa. Payɩ tɩɩtɩnɩ, ɖɩtɛ lona pɩzɩɣ aɖɔɔ. Kɛlɛ ɖɩɖɔkɩ se sɔnzɩ ɖɩya nɛ kɩyakʋ taa payɛ cʋkʋʋ. Abalaa tɔɔlʋʋ salaa lɩnaa nɛ nɛ papaɣnɩ tɔŋ nɛ kɔɔkasɩ nɛ sɛsɩ. Halaa akpadɩyaa nɛ asɛyaa tɔɔlɩ caacaanaa nɛ pɩsabɩ-ŋ nɛ pɛlɛɣlɩ sika lɛtʋ. Pɛlaa ñɔtɔɔlɩ kecisi. Halaa tɩŋa paɣnɩ camɩya. Nabɛyɛ ñasɩɣlɩɣ naŋ ñʋŋ. Lɛlaa heŋ nɛ pʋŋ. Mbʋ payaɣ kiɖelu. Heŋ kalɩyʋ kpakɩɣ lɛ, pʋcʋwaa lɛ. Paa nɛ ɛpaɣnɩ ɛkʋndʋ. Pasaŋ akpadɩyɛ wiye papaɣ yɔ nɛ pɔpɔzʋʋ-ɩ se ɛtɩm nɛ Ɛsɔ se ɛha alaafɩya. Abalɩtʋ nɛ laŋhʋlʋmɩyɛ ɛyaa kpeekpe. Pʋcɔ ɖɩtɛ se ɖɩtɔzɩ se kpɩna wena pakʋʋ-yɛ yɔ, pɛcɛkɩ a-liŋ tɛɛ yaa pawɩtɩɣ-yɛ kɩwɩtʋ. Pʋcɔnɩ ɛyaa tɔɔ pɩtɛ nandʋ lɛ, pʋwɛɛ se pɔkɔtɩ fayɩ nɛ pakpaɣ-tʋ powoni pawɩlɩ sɩɖɩ tɛ cecewiye. Kɩyakʋ kɩtɛzʋʋ wiye lɛ, pasaa mʋtʋ nɛ pɛtɛɣ cecewiye taa mba tɩŋa nɛ mba mba pʋpɔzaa yɔ. Kiveŋ lɛ, pañɩnɩ kpɩnjaʋ piliŋa nɛ nɛ pɔsɔ sɔnzɩ ɖɩya tɩŋ tɛɛ. Ye kpɩnjaʋ ɛtɛwaa yɔ, pɩwɩlɩɣ se sɔnzɩ ɖɔm camɩyɛ. Ŋgʋ kʋsʋʋnɩ sɔnzɩ hɩɖɛ ɛsɔdaa. Ŋgʋ ɖɔɖɔ paa nɛ naɣna paa ɖooye se paba kɩgbɛlɛŋ ɖɩya taa. Mayʋ ñɩtʋ Ɛsɔ cɛlɩna. Kalɩyʋ atsatʋ hoto abalʋ. Auteur ñɩtʋ Ɛsɔ cɛlɩna. Vous avez la voix de Achato Hodabalo. À présent, nous allons reprendre et expliquer les expressions qui vous semblent un peu floues. Sans plus tarder, reprenons. Kebeleng, l'expression Kebeleng autre n'est pas à expliquer, puisque c'est de ça même le texte nous parle. Le texte a déjà expliqué ce que c'est que Kebeleng. Ce que nous devons retenir, c'est une danse traditionnelle. Vous voyez un peu que Kebeleng, c'est une danse. C'est qui on peut faire cette cérémonie ou bien à qui on peut dédier cette danse. C'est ça, le texte nous relate. Et à quel moment cela se fait, le texte nous parle de tout cela aussi. Comment ça se fait aussi, le texte nous parle de ça. C'est bon? Alors, commençons. Kebeleng ken kabeda son so. Kebeleng est une cérémonie ou est l'un des grandes cérémonies en pays kabyè. Vous voyez un peu. Sonze, c'est cérémonie. Sonze, cérémonie. Par le on met au monde une personne. Pourquoi et après lui faire les cérémonies de Evala. Pourquoi lui faire les cérémonies d'Evala. Il y a Pépési, soit lui faire les cérémonies de Akpema. Pour Thomas, oui, est un Akbelen. Pour Thomas, peut-être. Pour Thomas, peut-être. Oui, un jour. Oui, un jour. Est un Akbelen. Il n'a jamais vu Kbelen. Pour Dobosoué. Pourquoi cela? Si tu veux comprendre le sens de si tu veux comprendre le sens de ces cérémonies bien, tu te demandes, c'est quand on danse Kbeleng? Comment on danse Kbeleng? Et à ça que Baba Evala. Beaucoup de gens et à ça Eya, c'est les gens. Sakye, c'est beaucoup. Eya Sakye, c'est beaucoup de gens savent que Baba Evala, on danse les Evala. Les Kameng et les Kameng. Vous connaissez aussi ce qu'on appelle Kamou. Voilà. Le pluriel, c'est Kameng. Bella. Et on fait les cérémonies de Akbema aux filles. Bella, c'est les filles. Au singulier, c'est Bella. Vous voyez. Penze, c'est les années. Penze, tous les années. C'est bon. Penze na ya kagbanze waye baba habie. Après 3 ans ou 5 ans, on danse Habier. Habier aussi, c'est une danse traditionnelle. Kebeleng et kebeleng. Papa Koudoye, on danse ça quand? Papa se papa kebeleng c'est mieux. On peut danser kebeleng cette année. Peseng patase. Un an après, on répète. Peseng. Un an après. Vous voyez, peseng. Un an après, patase. On répète. Pensez, menou patase. Après 100 ans, on répète. Menou, c'est 100. Ani baba kebeleng leze nro petobo. C'est qui on danse kebeleng nous donne le sens ou l'explication. Et oui, fait. La personne qui est vraiment vieille. Ne bango et sa vie est normale ou est bon. Dans ce monde avant de mourir. Kedenga, c'est le monde. Kedenga, le monde. Kedenga kane koyo dans ce monde. Et youé est la l'homme qui a bien fait. Et manger et la il a pensé aux autres. Mais et jamais la casse Et jamais la casse, c'est bien fait, c'est bienfaisance. Vous voyez, et jamais la casse, c'est bienfaisance. Donc, celui qui a pensé aux autres par ses bienfaisances. Et nous, papa, que Beleng c'est lui, on danse que Beleng après sa mort. Sa mort là que son les gens lui font ces cérémonies pour que Kaza eso kujo ngo elabekeyo pour remercier Dieu pour le grand don qu'il les a fait. Vous voyez, et ça, c'est Dieu. Il le fait ça pour lui supplier. Kedendi, pour lui supplier. C'est bon? Mais Edem Neso, c'est Edaloke. Pour qu'il puisse prier à Dieu, pour que Dieu ne les abandonne pas. De veiller sur eux et nettoyer leurs larmes. Les larmes. Leurs larmes. Les larmes. Danser Kebeleng, c'est donner du respect. Nyamto, le respect. Nyamto, le respect. Nyamto donner du respect. Papa C'est le pourquoi on ne peut pas danser deux personnes dans un seul canton dans une année. Nous voyons que c'est une joie pour nous de connaître comment on danse Kebeleng. Kebeleng ndende. Kebeleng ndende. Les traditions de Kebeleng sont différentes. Ademawe, il y a la prière. Adema, la prière. Ademawe. Non solo parler aux ancêtres. Kelangne hare. Les immolations et les dons. Hunde deu ne ameya nyewedro. Chanter et danser aussi. Chanter, il y a chanter, il y a aussi chanter et danser. La tradition de Kgbeleng peut prendre environ 10 jours. Hiu, Afema. Afema, c'est le pluriel de éphémère. Afema là, les jours. Hiu, c'est 10. Donc ça peut prendre 10 jours environ. Mais que Et les préparatifs aussi sont longs. Se préparer est le moment que on cherche les chèvres, hing, les moutons, kelima, les poules, nesung et les pintades, nepouona et amener Pekpe canton da Sénat pour faire les cérémonies ou pour apaiser les fétiches de ce canton. C'est bon? Voilà. Sénat, c'est les fétiches. Sénat, les fétiches. Pelele kalma sene, pocho sene agolmase, aha. Nous n'est pas pas que On fait également, on amène également les poussins pour apaiser les fétiches pour qu'ils puissent permettre qu'on puisse faire ces cérémonies de Kgbeleng. Lorsque Roma s'approche, on met le jour ou on choisit le jour de Sonze, de cette cérémonie. Thomas, c'est le temps de la semence. Thomas, la semence. Thomas, lorsque la semence s'approche, on cherche maintenant où on choisit le jour de ces cérémonies de Kbelen. Le jour que ça commence, les prêtres traditionnels, les familles ou les membres de famille de celui qui est mort ou du défunt, Sero, le défunt. C'est bon? Sero, c'est le défunt. Tanyima et les membres de famille. Ils se rassemblent pour tuer les bêtes. Il y a différents animaux au niveau de ces cérémonies. Et chaque bête, chaque bête a son sens. Tornase, la nourriture. Toka, toka, c'est un nom aussi, c'est un bâton que on utilise lors de l'initiation des Akpema. Toka, yebeke haloyo. Toka, si c'est une femme. Ya to. To aussi, c'est quelque chose que les hommes tiennent pour danser kamo. C'est bon? Donc, ya to ou bien to. Yebeke abaloyo, si c'est un homme. La nourriture montre que les gens ont confiance ou ont foi et demandent à Dieu. C'est la de laisser que la nourriture puisse bien produire. Le jour du début de Kgbeleng, tout le monde se rassemble dans la maison de Kgbeleng. N'est pas là à manger et s'amuser. Pour Et après, Bobu Ramane, Kgbeleng Wundene, Soye, et après ça, eux tous vont quitter avec les chants ou bien les danses de Kgbeleng, accompagnés d'un instrument qu'on appelle Soye. Vous voyez, accompagné d'un instrument qu'on appelle Soye, on joue ça. C'est le prêtre traditionnel appelé Tchodjo qui est devant, qui les devance. Et ils vont aller dans les lieux sacrés ou bien dans les lieux saints. Le prêtre traditionnel ou bien Tchodjo tient ou il porte koka, en plus ça, ça c'est le couteau. Koka, c'est le matériel dans lequel on met les flèches pour porter dans les dos. Lorsqu'on veut utiliser les flèches, on ne les tient pas dans la main comme ça, mais l'ensemble est dans un matériel qu'on porte au dos. C'est ça qu'on appelle koka. C'est à l'aube que ça va finir, ils vont retourner dans la maison de la tradition, ou là où on est en train de faire les cérémonies. Les différentes danses, leurs lieux peuvent être nombreux. Mais retenons que dans la maison de la tradition ou de la cérémonie et la danse du marché sont très intéressants ou bien sont très merveilleux. Les hommes portent les salala. C'est le type de caleçon que les hommes mettent à la hanche pour danser au kamou et autres. Vous voyez un peu. Ne papa tong ne kokas ne cesse. Tong, c'est les carquois. To, to, c'est le singulier. Vous voyez un peu. On appelle ça carquois. Et koka, c'est, comme je l'ai déjà expliqué, dans la boîte qu'on met les flèches. C'est ça qu'on appelle koka. Cc, c'est le pluriel de ça. Donc, c'est de longs couteaux. On appelle ça le couteau des hommes. C'est un long couteau. Voilà. Hala akpadea ne asaya. Les femmes vieilles et les jeunes dames. Asaya, c'est les jeunes dames. Akpadea, c'est les vieilles. Tolo tchadjana, elles portent les tchadja. C'est des trucs, les types de jupes aussi que les femmes mettent à la hanche pour pouvoir danser les kamous et autres. Mais pesabin et les morceaux de pagne, elles mettent ça à la hanche. Ne belle sikaleto et porter les perles en or. Sika, c'est l'or. Sikaleto, leto, c'est les perles. Donc sikaleto, les perles en or. Les jeunes filles autres portent les perles. Toutes les femmes dansent bien. D'autres transportent les têtes des bœufs. Nang, les bœufs. Non, le bœuf. Nyon, c'est le pluriel de nyon. Nyon, les têtes. Nang, nyon, les têtes des bœufs. Là, la hing, pont. D'autres, les moutons et les chèvres. C'est bon? Hing, les moutons. Pont, les chèvres. Mboubaya kdelu. C'est ça on appelle kdelu. Hinkaleyo pakele, pochouale. Hinkaleyo, c'est le chantre. C'est bon? Hinkaleyo, le chantre. Lorsque le chantre commence, pochouale, c'est pochouala, c'est pour montrer l'intensité de l'ambiance. C'est chaud ça. Pochouale, c'est chaud ça. C'est comme quand on dit, on met la musique, on dit que hey, c'est chaud. La danse, c'est vraiment intense. Voilà, pochouale. Paane et bonne au condo. Tout le monde danse en se vantant, en faisant gros dos. Voilà. Passant à Gbadawi Papa Yo, on chante les éloges à la vieille qu'on est en train de danser. Mais Bobo Zoé, c'est Etem Neso et on lui demande de prier à Dieu. C'est Eha Alafia de donner la bonne santé. C'est bon? Abaloto, le courage. Abaloto, le courage. Nelanholomien et la joie. au cœur. Et à tout le monde, à tout le monde, de donner à la fille à balato à tout le monde. C'est bon? Pour avant de terminer, tout aussi, rappelons-nous que les animaux qu'on tue, on les coupe la gorge ou bien il y a un système pour pouvoir tuer les animaux sans les couper la gorge également. On les manipule jusqu'à les tuer sans les couper la gorge. Donc, c'est ça, on dit. C'est bon, voilà. Avant que les gens vont manger cette viande, pour essayer, il faut que, il faut qu'on puisse faire, on puisse faire manger aux ancêtres, aux fétiches. On puisse faire cérémonie sur les fétiches d'abord. Ne pas et prendre la viande là, amener, montrer la famille du défunt. C'est le défunt. C'est bon, c'est la famille. Qui a le dernier jour, pasa mutu tchedjewi tamba. Tengene, mbamba pubosayo. On prépare la pâte pour donner toute la famille et ceux dont qu'il faut. Qui fait le lendemain, on cherche la branche de Kpenjao. Il y a un arbre qu'on appelle Kpenjao. Vous voyez, donc on va aller couper sa branche. Blinga, c'est la branche. C'est bon. Est venu planter à la devanture de la maison cérémoniale. Vous voyez, on cherche la branche de l'arbre qu'on appelle. Donc voilà à peu près. On va mettre la branche là à la devanture de la maison cérémoniale. Si l'arbre là a poussé, c'est-à-dire la branche qu'on a plantée là, si elle a germé, si elle a poussé, pour le ça voudrait dire que les rites ou la cérémonie s'est bien passée. C'est l'arbre là qui donne ou qui glorifie le nom de cette cérémonie. C'est à travers l'arbre là aussi que tout le monde saura à tout moment que on a dansé Kebeleng dans cette maison. J'espère que c'est clair maintenant. Et comme auteur, nous avons Nieto Osokielna. C'est bon? Alors, si c'est clair, nous allons nous arrêter ici et nous retrouver à la prochaine fois. Oui. Et réécouter attentivement pour mieux comprendre tous les contours. Je vous ai dit au début que c'est un thème très, très, très capital qui renferme beaucoup d'informations et faisons tout pour ne pas perdre.